확실히 먹어봐봐. 어떻게 먹는 거야? 응? 응? 식초를 더 넣어. 국물 먼저? 맛있다. 진짜? 이제 먹어볼게. 맛있다. 엄청 애기 고양이. 저 꼭대기 보여? 오, 진짜. 귀엽다. 마우. 마우. 있는지 없는지는 고용복지센터에 신청을 하면 연락이 오거든요. 그럼 센터에서 가능하다, 불가능하다 이렇게 연락을 가능한지 불가능한지 일단 센터에 신청을 하면 그 센터에서 가능한지 불가능한지 이렇게 알 수 있는 걸로 알고 있어요. 다행히 저는 가능해서 실업급여 Something called the cookie jar in reference to corruption, shakedown, Serpico shit? No, why? Complaint I'm working on. Maurice Malvern, $1,000 you want him in jail? That's a negative. Just keep eyes on and call it out. We're on the road. Why'd you crosswalk? I got his car. Wake up. Nothing's happening yet. But FYI, no, you got a no bail warrant. And with the cuffs on now, you're locked up until the apocalypse. Well, whatever, man. I mean, take me in right now, dog. I mean, read me my Miranda's Turn right your now. back to the fucking wheel. Yo, 2 for 2. Watch those fucking jokers. Get back. Get the fuck.
고양이. 부모하고 다 너무 이뻐하시니까 난 근데 곰돌이가 좀 무섭지 않아?
뜨거. 내가 다이어트하는 방법. 전 이거 꾸준히 먹고 있어요. 아침 동양의 명리학부터 서양의 최신 파문화까지 두루 나도 모르게 그렇지. 나오는 나오는 거. 응, 그냥 불 좀 봐, 불 좀. 아, F인가? 과학자야? 갈릴레오 수준이지 이 정도면. 과학자네. 지구가 둥글다. 멋있다. 아이고 좋다. 얘기할 때부터 이렇게 흥미가 떨어졌던 거 저기 클럽 넥스트 갔던 데 있다고 생각했거든. 아씨. 존나 흥미 없네. 시수 이름이 비슷하셔가지고 혹시 형제